Haino halam so tipi khura tong jo to akte khukchongna singtini haino hai 27 assembly constitution ni thayo chung phaisok pai phiuka khana haino hai bobagra phaisok painani bagai tiar injak tipra mothani warrior stock aboni bisingtei norok nugui mankana kwbangma o jagao tiar inglaijak bobagra no lam soktani ekeba buskangni 2023 songmani yakeba last fight ini bobagra khorang tisamani obo haikena singtini norok no mangtini phuruknani bagai chai togui tongnai tinini o borokni tiar climate o jagao 27 constitution assembly constitution ni kunjubon high school ring nok nok klawo kotorma ground ani cameraman ang sai toknai o jagani lukurok tiar ingmano rugui phunuknani borok or flag te o jagani asuk thai asuknani te khana je bobagrano lam soktani joto khatung khaja khlai tini tongthok laijak biskangni te songmari ekaba last fight ini yapiri selai mani kipra motha pati bukhate ke phairi sing turut turut ani cameraman kai toknai o jagao 27 assembly constitution ni indi batai nai kipra mothani sengkra chini bukukjuk boroto sing ketalba binor bo sini mungruna nangya tamni himalle boroto agini simino boto phani bagi yakba joto lukurok ni bagi samung tangi phaijak kusam botamu ko jagwa 27 constitution 27 assembly constitution ni indi batai nai kipra mothani sengkra juk indi singkra lainai tinini oje oro kutum laimani o jagao background lam sapani bagi kebangma kipra mothani warrior sok phaijak gabon bisingtino sing khnalai no sini oro sini joto okra tongko sung lukurok phaijak te sino jagao songmari batai nai kipra mothani sengkra juk indi batai nai 27 assembly constitution indi songmari batai nai te last fight ini batai nai tun tipo sing khnalai pura lam sapasi tini singoro nugiman ke kebangma borok kutung laijak khana bobagra phainai tini bagai gabon bisingtei norok busuk jora tiar inglaijak tabuk busuk jora o mat ki borok sara sakno Ang asa kayo o mat to borok sagala karon bubagra hangkai tiprasar kobor tiprasa simi boya sini buni bosong ni boror boto to kobor tung kainai ni to sai tongo sung haipano tai jaga kiri mani bagai kata awaro hangkai botai basi buni kata rok ba sung hotat ke permission rok maya ngu ga aboni bagai sung o mat no permission nai te bubagra khana helicopter we phainai boregi para school mat boregi school mato helipad khaikya aro angkot paine aron hoite gari baikhay bubagra okunjobon high school mato phainai agar tan samoyo aboni bagai iko tabuk oro moncho tangnani bagai joto ready ani YTF TWF ni bukuk songrok joton phaijak jeng oro flag kailayi tinin bising no jeng samung oke khai tonnai khanani bising no joto khana noitani bising no ani joto warrior stock oro phai kuplung nai bubagra ni kok khananan bagai tini bubagra jeng tam kok jar kalangkha abono khananan bagai tai bubagra no nugya bu bang matong mai ko tini okra chakra buri chubok borok ba haino baksa ba jara o boregi helipad boregi school mat aro aso jara pano phaina tini buri chub buraro aing hafsal yang phaimi aro baksa oro phaina yang sai ni oro phaina buri chub buraro bubagra no kulumnan bagai pro grading lai tongo aboni bagai singkhai wanai si tongo o mat no boba hake tebo hariman puranna ni kuno obostha kri haipano sing saito paito tongi pano bubagra ni khorang na khananan bagai joto no ready inglai tongayo phiaba singo bo haibo kok tumao saiman kha kwbangma tini o jagao nini assembly o simia kwbangma thayo no khnao phai gorok tangke bobo thayo bo thai bobo assembly constitution thangai ang ani khnamani jara tingkai bubagra oro helicopter repaini oron poraka risangmo ko thana hina ana rajbari bai saklai jabo ang tai rokle saimia ang saimano anoro kunjobon school mata phaina kuila lori sangmo ko thana asung nangsi gabon bisingo tabuk kwbangma nini o jaga phaisok paijia te nok rok tongnai joto lukurok no te khatung khaja ingjak je khna tiar ni phainini bage ar lukurok no ning tam kok rok tanai musu nini bukhak boram ganang lukurok tai o khatai skolan ko promote na ko boram ganang butar khatna abuna paine haidi tini tai jora krikha sim jora tong sini no khasina nango khana tini habu bagra ta message diklang abono naina ni bagi tai khana nan bagi
norok khana chok to phai ke di kunjupon rung noklawa norok noitan ya khabar 10 tan bising no orok sok panyan pake ang norok na an khabai kobok jawo joto no phai gete kesa paithak gobon kok sungmung je kobangma thungkrung bodolong ni bisingono thungnoklabo khalaijak je CPIM Congress miliwi te BJP double engine government borok bo bahikino sing pheba tabuk sukjana kun jagao obahai kotol kutum pandarok sing nugyaku pheba nongning ke kobangma salogo nugimanka tini kerengsa thayo thangi kotor kaisa logo kutum pandak men pheba borok tamungi tabuk sukjara bongni misil meeting obahai logo kutum pandarok ni kabon rubile ning tamrok kok sanam thangnai 2018 je vision document प्रतिश्रुति रिमेन आ प्रतिश्रुति पूर्ण खाइया 5 बছর मुंसा पर खाइते गया सबका साथ चिनी অর্ধেক লামা হুকায় বিনাশ বরফ রং বিনাশ অঙ্গিতা আপনি বাকি 5 বছর আছে বংনি চেহারা ফুনুকা সাবা বুদ্ধি নাই বরফ আং আশা খাইয়া বরফ না বুদ্ধি নাই তঙ্গা না হনে কিছু সংখ্যক বরফ তাবুক লগেও তঙ্গো পলিটিক্যাল নি সামংনা সিয়া পলিটিক্যাল নি রাজধানী সিয়া বরফ কিচা কিরি জাগো সাধারণ রেগা মাখায়াঙ্গান ও জব কার্ড টানে দিজাগান বাতা মায়াঙ্গান বাতা তলি দি টানে দিজা আদি মান তোনে রচনালি নক নি রাং অর্ধেক হাবজাকতে অর্ধেক হাবিয়াঙ্গান আপত্তি দিজা সরকার ফাইকে যেন রাং নক নি হাবিনাই বিলে সরকার ফাইকে বপর দিনাই আবো তো সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট স্কিম সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট টং সরকার ফাইব নি নেবাইছে মানি পেদেন মানাং যে কোন সরকার থাকে আবো না তো বুঝিনা নাংনাই borok ni samung hamyani bagi borok betai borok aboni bagi ang asa kayo borok be him tong nai borok ta tuju isa baka dul ngo mutu belajo tuju jaga ing tong phano ang asa kayo but kesin khacin abelanyo nangkuponi kok khnaiman kha joto tibri korang nai tungai lukurok norno bahai kino sing soyawi mangpli phumnan bagi sai toknai te obono sing khnawi man kha tini kwbangma thingkrung bodolni bisingo tini tabusuk jora logo kutum panda klaimia pheba tini tipramothani phachingti kwbangma logo kutum panda klaijak mani sing kreng thayo nugui tongo okno sing phunuk mani se tipri khorang tabukbo kebini against sing khorang ti seko sing jeta kubui mangpli no sing norok no phunugui tongo pheba oba hakeno tini sing kraima kas 27 assembly constitution ingei chongbari batane borom gunang suk monihar de bormani hukti singmo bo kraiman ka tini pasta bosor bisik bakawi tongo triprao bo borni sorkarno hatar hasteo bongni sorkarno pheba mungsa samung khlaya hini tini bini hukti sing kraiman ka pheba sing obo truk nugui tongo tabukbo kaisa jagao phano kotor luku kutum panda khlaijak ya kwbangma phiaba 2023 songmari batainen bagi thungkholabo kholaijak BJP IPF ti tipramota CPM te Congress te kwbangma amar bangali rok obahai rok bo kwbangma sing thungkholabo khorjak nugui tongo phiaba mungsa phano khoroksa thungkrung bodol phano kotor khei luku kutum panda khlaimia phiaba tini tipramotha patini bukhakti kwbangma last fight hini khorangti sajak bubagra aboni bisingti kwbangma singlogo kutum pandarok nugui tongo obahai kina tini haino hai 27 assembly constitution ni kunjubon high school room high school noklawo aisa kotor khlawo lugu kutum panda khlani bukhak thangai tongo tipramothani phasing sudu oro simia sing kwbangma 24 assembly constitution ba haino hai khna bubagra arabo thangnai hini sing khnao ei yango 26 ashram bari ajagabo thangnai hini sing khnao phiaba tini kwbangma thingkrung bodol laithanai salokni haide cholo palta ingi thano lukurok kirijak lukurok wana laijak tabuk last fight da kuplai ingno yakheba double engine government da kuplai ingno obakina singnorok no choyawi mangpili phunugui tongnai norok nai tongdi tei suno logiri tongdi tipi khora